la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 ya la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Ulishrei lev simcha. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Ulishrei lev simcha. Ya la la la, ya la ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Ulishrei lev simcha. Zarua latzadik ulishrei lev simcha. Ulishrei lev simcha. Ya ra ra ya ya ra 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 ya ra ya ra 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 ya ra ra ya ra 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 ya ra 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 ra. Shabbat Shalom, everyone. Celebrating Shabbat with us near and far. We're so glad you are tuning in to share this special night with us. We're a few days into the Hebrew month of Adar, which is, of course, the month of Purim, and our sages tell us that when Adar comes, happiness comes. They say, Mi shenichnas Adar marbim b'simcha. When Adar comes, we will celebrate, we will have joy. And hopefully Purim, which is already next week, will provide us with some of that joy and that familiarity, the Megillah readings, the festivities. Those are all ways for us to gather and find joy. And Purim is also a holiday where the world is supposed to be upside down. And as we head into the year mark of this pandemic, the world certainly feels upside down. And at this point, we may not even know which way is right side up anymore.
So hopefully you will join us next week for a little bit of celebration, for a day in our tradition that is supposed to be purely about joy and happiness and revelry. We have plenty of events going on next week for all ages, so please join us for those, and we'll gather together in happiness and celebration, leave some of our cares behind, and come together as a community, which is exactly what we do also on Shabbat. So as we bring Shabbat in, bring in some happiness and joy as we prepare for our holiday of Purim next week. Shabbat Shalom and welcome to Anshe Emeth Memorial Temple. My name is David Levine and I'm the president of Anshe Emeth. My pronouns are he and him, and I'm so glad you're joining us tonight for this night of worship, this Shabbat. It's cold outside here. It's cold in other parts of our country like Texas. Please make sure you take care of you, yourselves, your friends, your families, and your neighbors. It's so important to be there for others during this time. Also, as vaccines are rolling out, don't let your guard down. Now is the time to be more vigilant with your health than ever. You've made it this far. Wear your mask and make sure that you're being safe with everything that you do. We have, as Rabbi said, we have a week to Purim. Make sure you find your groggers, make some groggers. Practice your yabba dabba doos, because I know each and every one of you, there's a Fred Flintstone waiting to join me and get out. And thank you. Shabbat Shalom. Please welcome Michelle and Neil Silver tonight to light the Shabbat candles. As these Shabbat candles give light to all who behold them, so may we, by our lives, give light to all who behold us. As their brightness reminds us of the generations of Israel who have kindled light, so may we, in our own day, be among those who kindle light. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Blessed are you, Adonai our God, sovereign of the universe, who hallows with mitzvot, commanding us to kindle the lights of Shabbat. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. Please join us in Lecha Dodi.
לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. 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 שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מכרם נסוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאים מתוך הפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך חמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורך ומאורי, אורי, שיר דברי. כבוד אדונייך עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תמי בך יחסו. אני עמי ונבנתה עיר עתילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ורחקו, קום בבלייך יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תעריצי על יד איש, בן פרצי בני
נשמחה ונגילה, לך דודי לקראתה לה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראתה לה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום, עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראתה לה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראתה לה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראתה לה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראתה לה, פני שבת What a way to begin Shabbat. We continue with Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא ואמרו Amen. Please rise in body or spirit for Baruch Hu. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da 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 da. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, המבורך לעולם ועד. המבורך לעולם ועד. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim,
בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עיתים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו, בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אהבת עולם, בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. אהבת עולם, בית ישראל עמך אהבת, אהבת עולם, אותנו לימדת. אהבת עולם, בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. אהבת עולם, בית ישראל עמך אהבת, אהבת עולם, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. אהבת עולם, אותנו לימדת, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. באהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. אהבת עולם, אוהב עמו ישראל. ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שמע שמע ישראל, אדוני אחד. שמע שמע ישראל, אדוני אחד. Please be seated. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם,
בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם. Emet. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go, it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands, marching together. Yai dai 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 dai. Yai dai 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 dai. Yai dai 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 dai. Yai dai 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 dai. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha nedar ba'kodesh. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha nedar ba'kodesh. Nora tehilot osei pele, nora tehilot osei pele, Adonai yimloch leolam va'ed. מלכותך ראו בניך, בוקע הים לפני משה ומרים. זה אלינו ואמרו, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש. נורא עושה, נורא עושה Adonai yimloch leolam va'ed. Give us a place to rest, Adonai, our God. Bring us into shelter in the soft, long evening shadows of your truth. For with you are true protection and safety, and in your presence are acceptance and gentle love. Watch over us as we go forth. Prepare for us as we return. Spread over us your shelter of peace, over all we love, over our Jerusalem and yours. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך
שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת עם מקדשי שביעי שבת כולם ישבעו ויתענגו מטובך שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת והשביעי רצית בו וקידשתו שבת חמדת ימים אותו קראת שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת למעשה וראשית שבת למעשה וראשית שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת Yada dai dai dai, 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 yada dai dai dai. Die, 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 die. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Do you understand? Am I awake? Am I prepared? Adonai sefatai tiftach ufi yagid tehilatecha Adonai sefatai tiftach ufi yagid tehilatecha Yada lai lai lai, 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 yada lai lai lai.
Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avotenu ve'imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel ve'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor ve'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim Vekonei Hakol Vezocher Chaste Avot ve'imahot Umevi Geula Livnei Bneihem Lema'an Shemo be'ahava Melech Hozer u'Moshia u'Magen Baruch atah Adonai Magen Avraham ve'Ezrat Sarah Atah Gibor le'olam Adonai Mechayei hakol atah Rav lehoshia Mashiv haruach u'morid hagashem Mechalkel chayim bechesed Mechayei hakol berachamim rabim Somech noflim verofei cholim Umatir asurim Umekayem emunato Lishenei afar Micha mocha ba'al gevurot Umido melach Melech memit umechayeh Umatzmiach Yeshua Vene'eman atah lehachayot hakol Baruch atah Adonai Mechayeh hakol Atah kadosh v'shimcha kadosh U'kadoshim b'chol yom yahalalucha selah Baruch atah Adonai Ha'el HaKadosh. We continue with a moment of our own personal prayer and reflection. Ratzon imrei fi Yiyu leratzon imrei fi Ve'gyon libi lefanecha Adonai tzuri ve'goali Oh, may the words of my mouth, the meditations of my heart be acceptable before you. O God, my rock and my redeemer. Ose shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imru, Jewish philosopher Martin Buber tells this Hasidic tale.
Rabbi Bunham used to tell the story of Itzik, son of Yekel, to the youths who came to him for the first time. Itzik had lived in Krakow in severe poverty for many years, but his faith in God had remained unshaken. One night, he had a dream in which he was ordered to search for a treasure that was buried under the bridge leading to the king's castle in Prague. After dreaming the same dream for the third time, Isaac started on a journey to Prague. But sentries guarded the bridge by day and night, and he did not dare to dig. Nevertheless, he returned to the bridge every morning and walked around it until evening. Finally, the captain of the guard, who had noticed his behavior, asked him in a friendly tone if he was looking for something or perhaps waiting for someone. Itzik told him about the dream that had led him here from a distant land. The captain laughed. "You poor fool with holes in your shoes, you have walked all this way just because of a dream? Who believes in dreams? I myself would have been on a long quest if I believed in dreams. Once I was told in a dream to wander to Krakow and to find the house of a Jew named Itzik, son of Yekel. If I dug under his stove, I would find a treasure. Itzik, son of Yekel, indeed. I can only imagine myself pulling every house apart, since half the Jews in Krakow are named Itzik and the other half are named Yekel." The captain laughed again. Itzik bowed to him, returned home, dug up the treasure, and built the synagogue that is named Reb Itzik, Reb Yekel Shul to this day. Rabbi Bunham used to add, "Remember this story and pay attention to what it tells you. There is something you cannot find anywhere in the world, not even at the tzaddik's house, and yet a place exists where you can find it." Buber continues, "There is a certain something that can be found only in one unique place in the world. That something is a great treasure, namely the fulfillment of one's existence. And the place where this treasure may be found is the place where one stands." In this story, Itzik, son of Yekel, went looking for something that he already had. We too have times where we seek more without being open to the idea that maybe what we are looking for could be closer than we think, maybe even right where we stand. Much of how we relate to the world is being open and present to the gifts around us. Often, treasure is buried right under our noses. We just don't necessarily notice it. Whether we are able to perceive it in ourselves or not, each of us has a unique gift. This is the treasure that life provides us. In this week's Torah portion, Parshat Trumah, God requests each Israelite to bring a gift to contribute to the community, their own form of treasure. It does not matter the details of what this gift is or how much, just that everyone brings their gifts with good intentions and open hearts. In her commentary on Trumah, Rabbi Mary Zamor writes, "The gifts we give and receive in our personal lives are myriad, ranging from the material to words of praise. Some gifts are needed and some are not. Some gifts excite us, others do not. Some of the material gifts will remain in our lives for a long time, others will not. What matters is how we react in the moment. Whatever vetting or conversations happen next can be built on grace. When a gift is given in a wholehearted manner with good intentions, it deserves open-hearted acceptance." God models this open-hearted acceptance for us in the Torah. God acknowledges that each person has something different to offer. Each person has their own treasure. In good times and bad, when life is relatively normal or completely unprecedented, each person in a community has unique talents and abilities that fit together to build sacred relationships and create meaning. And the Torah shows us that these gifts can combine into something much bigger than the whole. They will create a mikdash, a sacred dwelling place for God's presence.
This mikdash is intended to be a physical reminder for the holiness of community and the idea that God's essence is part of us, maybe even contributes to our treasure. The Israelites lived a wandering existence, traveling through the desert, and the Mishkan, the tabernacle, was also there to help them find stability and feel close to one another and to God. These days, especially over the last 11 months or so, we have been learning that we do not need to come together in a single physical space to build sacred relationships and create meaning. Our gifts, our own treasures, can be manifested in many different ways, from zooming in to light candles on Shabbat, to attending an adult education class and participating in an exchange of ideas, to tuning into services weekly and praying as a community from wherever we happen to be. Our sacred sanctuary, our mikdash, is still here, but we have been learning we do not need a single place to live Jewishly. But what does that mean for God? If God dwells in our sacred space, in the combination of our treasures, how can we find God when we don't come together in person? Martin Buber offers a beautiful explanation slightly later in the chapter about Itzik of Yekel. He says, "Once Rabbi Pinchas of Koretz heard about the great misery of the needy. He listened, sunken in sadness. Then he lifted his head and exclaimed, 'Let us draw God into the world, and everything will be settled.' But is it possible to draw God into the world? Is it not a presumptuous and impudent fantasy? How dare a lowly earth dweller engage in what rests exclusively in God's grace? How much of God's self will God grant to God's creation?" Here again, we see that Jewish teaching stands in opposition to other religions. The mystery of our existence is that humankind does have the superhuman potential. Rabbi Mendel of Kotz surprised several of the learned men who were his guests with this question: "Where is God's dwelling?" They replied with laughter, "What are you saying? Is not the entire world full of God's glory?" But he answered his own question: God dwells wherever one lets God in. God dwells wherever one lets God in. Ultimately, everything depends upon this, letting God in. But one can only let God in where one stands, where one truly stands, where one lives a true life. As long as we cultivate sacred intercourse with that little world that has been entrusted to us, as long as we help the sacred substance of the soul belonging to the domain of creation in which we live to actualize its perfection, then we establish a dwelling for God in this, our place. Then we let God in. This Parsha Truma, may we all come together wherever we stand, using our own unique gifts, our treasure, to continue letting God into our world. Amen. These are the gifts that we bring, that we may build a holy place. This is the Spirit that we bring, that we may build a holy place. We will bring all the goodness that comes from our hearts, and the Spirit of God will dwell within. These are the colors of our dreams we bring to make a holy place.
This is the weaving of our lives that we bring to make a holy place. We will bring all the goodness that comes from our hearts, and the Spirit of love will dwell within. These are the prayers that we bring, that we may make a holy place. These are the visions that we seek, that we may build this holy place. Let our promise forever be strong. Let our souls rise together in song, that the Spirit of God and the Spirit of love, Shekhinah, will dwell within. Shabbat Shalom once again. It's great to have you all with us from wherever you're tuning in. There's a lot coming up, of course, so be sure to check your This Week at AEMT email on Monday for all of our information about the Purim festivities happening next week. We have an adult spiel, a family Megillah reading, an adult Megillah reading, a drive-through with lots of festivities, all coming up within the next week or so. So please join us for any or all of the celebrations. I just want to highlight one other event. This Sunday is our Caregivers Winter Seminar. It's at 3 o'clock on Sunday on Zoom, and it's geared towards self-care for the caregiver. So if you are any age or any kind of caregiver for anyone, or if you're just interested in coming together as a community, learning some self-care tips for yourself, we have Tracy Fink, our congregant, who will be doing some special workshops and leading us through activities to make self-care a priority in our lives. So please join us. The link is in your Friday email, and we look forward to seeing you. And of course, thank you as usual to Cantor Stanton and Dave Schlossberg for all of the beautiful music you provide to us. And please join us after the service for our Oneg on Zoom. As we think about all the joy in our lives as Purim approaches, as our simcha increases during this month of Adar, we also know that there is still a pandemic going on, and there are still people in our own communities and in our lives and in our world who are in need of healing, whether spiritual, emotional, or physical. So from wherever we are, we come together not only in joy, but also with our prayers for healing, for those who are sick, and for those who care for them. Misha Berach. Berach Avotenu Mekor habracha leimotenu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Mishe Berach Imotenu Mekor habracha leavotenu. Bless those in need of healing with refuah shelema, the renewal of body, the
renewal of spirit, and let us say, Amen. We rise in body or spirit for Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש Baruch Hu. Let the time not be distant, O God, when all shall turn to you in love, when corruption and evil shall give way to integrity and goodness, when superstition shall no longer enslave the mind, nor idolatry blind the eye. O may all created in your image become one in spirit and one in friendship, forever united in your service. Then shall your realm be established on earth and the word of your prophet fulfilled. Adonai will reign forever and ever. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד ושמו אחד ושמו It is a fearful thing to love what death can touch. A fearful thing to love, hope, dream, to be, and oh, to lose. A thing for fools this, and a holy thing to love. For your life has lived in me, your laugh once lifted me, your word was gift to me. To remember this brings a painful joy. 'Tis a human thing, love, a holy thing, to love what death has touched. Tonight, our congregation remembers Ginny Mayer, wife of Bill of blessed memory, mother of Sandy, Jill, and Suzanne, grandmother of Lindsay, Morgan, Jade, Zachary, Cole, Tori, and Skylar, great-grandmother of Olivia and Piper. And to her name, we add all those whose names are in our hearts, inscribed throughout our building, and in our service sheet. We remember them with this painful joy as we rise in body or spirit for Kaddish Yatom, the mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Ba'alma divrach yeruteh v'yamlich malchuteh. B'chayachon uvyomechon uv'chayei d'chol Beit Yisrael. Ba'agala uvizman kariv v'imru Amen. Yahei shemei Rabbah mevorach le'olam u'lalmei olmaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yitaleh v'yitalal shemeh d'kudashah b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. D'amiran be'oma v'imru Amen. Yehei shalama Rabbah min shemaya.
v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. We close our service tonight with Adon Olam, found on page 321. Adon Olam asher malach, haydi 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 hay, b'terem kol yetzir nivra, haydi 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 hay, li'et nasa b'chefso kol, haydi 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 hay, azay melech shemo nikra, haydi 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 hay. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. היידי היידי היי אדון עולם אשר מלך, היידי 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 היי, בטרם כל יציר נברא, היידי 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 היי, ליד נשא וחפצו כל, היידי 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 היי, אזי מלך שמו נקרא, היידי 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 היי. והוא אחד ואין שני, להמשילו להכבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. היידי היידי היי אדון עולם אשר מלך, היידי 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 היי, בטרם כל יציר נברא, היידי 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 היי, ליד נשא וחפצו כל, היידי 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 היי, אזי מלך שמו נקרא, היידי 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 היי. והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, בעת צרה. והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. היידי היידי היי אדון עולם אשר מלך, היידי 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 היי, בטרם כל יציר נברא, היידי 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 היי, ליד נשא וחפצו כל, היידי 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 היי, אזי מלך שמו נקרא, היידי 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 היי. ביעדו אף כדרוכי, בית תשען בעירה, ועם רוחי גביעתי,
Heidi, Heidi, Heidi. Dol olam asher malach. Heidi, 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 Heidi. B'terem kol yetzir nivra. Heidi, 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 Heidi. Liet nasam b'chefso kol. Heidi, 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 Heidi. Azai melech shemo nikra. Heidi, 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 Heidi. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom and thank you. Please join me for Kiddush. Vayhi erev, vayhi voker, yom hashishi. Vayichulu hashamayim v'aretz v'chol tzevaham. V'chal Elohim bayom hashvi melachto asher asa. Vayishbot bayom hashvi mikol melachto asher asa. Vayivarech Elohim et yom hashvi. Vayikadesh oto ki vo shavat mikol melachto. Asher bara Elohim la'asot. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'ratzavanu, v'shabbat kodsho, v'ahava, רצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי באנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. לחיים. Please join with me in Motzi. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz.